Si bemol bacaan. Nah, kaya si bemol ini, kapit ini. Kabil. Fa. Rocher. Nah, kaya. Tajuk singkil takalat. Tah, ngecek mungkin ya. Ini Gini ya. Sino tayo eh? Dah, saya nak ini.